wafat video. Kali ini saya ingin membuat sebuah tutorial yaitu cara membuat batuk berdahak. Oke, saya akan lihat dulu bahannya, yaitu satu buah jeruk dan bungkus kecap. Bisa yang satu bisa juga gelas kecap lah. Mau kecap apa kah? Kecap manis kah? Kecap manis kah apa kah? Gelas kecap. Oke, sebelum saya potong jeruk ini, jangan lupa di subscribe, like, komen, ini hampir merata ya. Aduh, tumpah guys. Oke guys, ini sudah merata, sudah bersatu ya kecap dengan jeruk. Sebelum meminum air jeruk ini, jangan lupa meminum dulu air hangat. Ini guys, air hangat ya, yang sudah saya